Okay, come here. थोड़ा पास में. This is Hariharan, that's Akshay. I know Yeah, you, yeah, sir. yeah, yeah. Oh, I know. Okay. Okay, sir. Sir, Ronaldo has 100 songs and Google is counting a Google person like Google is GN and you're the Google. How is the key that? I didn't get it. Sorry. आज Ronaldo है कैसा लग रहा है 100 गाने हैं इसमें जैसे आप Ah, yeah, yeah. No, it's amazing. Actually, Gungunala jo hai, it's getting launched. The app is getting launched today. Yeah. And I have 5 songs. I have 4 songs. Akshay and Aizen. Yeah. He's got 4 songs, and they're really very, very excited about it. Because 100 new songs going bang on the platform is wonderful. what is the good wishes Talk a good little. wishes to Ronaldo We are Gungunalo, so good wishes to us. No, we are very happy that it's made by the artists, for the artists, and for all the lovely people who are going to hear it. And we also have the opportunity to make some music which we like, Yeah. which more I mean, what- creative, which is more expressive art-wise. So we are very happy, and we wish everyone, all the members, and ourselves all the best for this venture. Thank you. Thank you. टाइम हो गया प्लीज कट here sir roll guys what so how do you feel if Ronaldo is there and 100 songs is there in Ronaldo So we all have been waiting for this special day. I remember some years ago I had submitted my tracks and I was waiting कि कब ये app आए and we could experience something new in India. And this is an amazing attempt to directly connect to our fans, to our audience, and through music. What other way we could think of? And I believe this is going to be an exceptional platform for us, for artists, for creating music, new music, and reaching out to the audience. Thank you all for your support, and hope that Gungunadu does well. what is the best wishes you have to give up Best. wishes you have to give up Gungunalo always will have my bestest wishes, and in 2026, the new year starts with Gungunalo. So let's keep on creating more music. thank you can you give me your name and full spelling can you share your number I will share with you pictures yeah Sorry. thank हाँ, you do Insta send ID me is here Insta ID. प्लीज कमेंट 100 सॉन्ग के एंड गूगल्स की तरह साउंड करता है और लास्टली 100 सॉन्ग 100 सॉन्ग गूगल की तरह सॉन्ग गूगल की तरह सॉन्ग हाँ Ronaldo like a Google अच्छा गुनगुनाना इज लाइक बहुत अच्छा लग रहा है और गुनगुनालो इज लाइक अ गूगल बहुत अच्छा लग रहा है गुनगुनालो इज लाइक अ गूगल 100 सॉन्ग्स हैं और आप इसमें इस ऐप को यूज़ करके इस गानों का मज़ा ले सकते हैं इसको एंजॉय कर सकते हैं What is the best wishes you have to give a
सॉरी What is क्या best wishes जो आप गैस, बहुत सारी शुभकामनाएं हैं गुनगुनाने की टीम को, बहुत ज़्यादा। थैंक यू। कहाँ है अनुषा? हाय। मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। एक लंबे अरसे के बाद इस दिन का इंतज़ार था हम लोगों को, और फाइनली आज ये ऐप रिलीज़ हो रहा है। तो होपिंग फॉर द बेस्ट, एंड आई एम 100% श्योर कि लोग इसको बहुत चाहेंगे, क्योंकि अपने आप में एक नई तरह की कोशिश है एंड बहुत अच्छा काम लोगों ने किया है, तो मुझे पूरी उम्मीद है। फिर आपकी क्या बेस्ट विशेष है जो आप गुनगुनालों को देना चाहेंगे? फिक्सेशन क्या, मैं वो देना चाहता हूँ जो मैं खुद चाहता हूँ इंडस्ट्री को देना, अपने ऑडियंस को देना, अपने फैंस को देना। तो मैं वही चीज़ें दूंगा जो मेरे दिल में है, जो मैं उन लोगों को देना चाहता हूँ। थैंक यू। Okay, guys, but can we have pictures, all of you? So four of them come up with picture? Yes. Yeah. ये तो पास है। Ronaldo has lost today. How is it feeling for you? And Mandeep is there, and you also is there. How excited for the जावेद साहब इज ऑल्सो कनेक्टेड टू दिस। मुझे तो एक ही गाना याद आता, हमने जो जावेद साहब और मैंने बनाया था, वो गाना ऐसे जाता हुआ, गुनगुनाती है गीत गाती है जिंदगी, तुम जो आए तो गुनगुना लो। And what is your best wishes to give up Ronaldo? सॉरी, What is your best wishes to Ronaldo? बेस्ट विशेस, आई थिंक दिस इज देयर टू वर्क You have to message you have to give like in song. इन अ सॉन्ग। Yeah. अरे अभी तो गया मैंने, वही तो था, वो वही था। I want your favorite song. You have to give ओके, मैं सोचता हूँ, तब तक दूसरा क्वेश्चन कर लेंगे, तब तक दूसरा क्वेश्चन। कैसा लग रहा है आपको? गाने में 100 songs हैं, 100 songs like exercise Shreya Ghosal, Jaवेद Akhtar, everyone is there. Who's your favorite? You have to work. This is a very wrong question. The whole idea of गुनगुनालो is कि हम सब आर्टिस्ट एक दूसरे के साथ मिलजुल के कोलैबोरेट कर सकें। जो क्या होता है, पिक्चरों के लिए काम कर रहे हैं या कोई भी दूसरे काम कर रहे हैं, तो उसमें उसकी रिक्वायरमेंट जो होती है उसके हिसाब से करना होता है। यहाँ पे हम लोग हैं कि हम सब हैं साथ साथ, हम साथ साथ हैं एंड हमारे गाने के हिसाब से वी कैन कोलैबोरेट। अब जैसे एक गाना
समीर जी wrote, I've done it, Vishal Dadlani sang. एक गाना मैंने किया था तो सलीम is singing, like सोनू singing, जावेद साहब. So ऐसे combination अभी तो बहुत कुछ explore करना है. So there's so much of excitement on Gungunalo actually just being born and starting out. So really excited कि there's another world right ahead of us. And Lastly, as last question, best wishes for the actually मैं वही गाना गा लेता हूँ, उसका मीनिंग करेक्ट है. हाँ तो वापस गा लेता हूँ. To give I mean what I feel about गुनगुनालो coming in, गुनगुनालो के लिए जो गाना जावेद साहब ने लिखा था और मैंने कंपोज किया था, वो ऐसे जाता है. गुनगुनाती है, गीत गाती है जिंदगी, तुम जो आए तो मतलब गुनगुनालो आए तो. Thank you. Rishu, Josh, say come. We'll stand here. Come on. Yeah, say. Is there a question for me? Sure. Hello. I can't answer my favorite. They will literally sit and kill me. That's a wrong question. Nobody's gonna answer. How much you are excited to Gungunalo and today has gone? You excited? Honestly, I'm relieved and I'm still excited because like there's been so much beautiful music to be able to make in these 100 songs. There is so much more music still being made that you all haven't heard yet. There's so much on the tech side, there's so much on the event side that is coming together, and just being part of everything has been more than delightful. Yeah. I believe the app has come out of friends wanting to do something together and be in a better space. And like I hope the spirit of this friendship lasts through all of this business talk that happens, because that's where all the most beautiful like work and music is coming off. Yeah. Thank you. Picture. Top of the mic. How is the team of Gungunalo and today has launched Just come a little closer and tell me. Yeah, I can't hear your voice. Camera में catch how does it feel? Sir, camera में. Yeah, I'm there. कैसे लगता है Gungunalo app launch हो रहा है? 100 singer has also there. बहुत तजुर्बेकार लोग हैं वो जो इस ऐप को लॉन्च कर रहे हैं. जावेद साहब हैं, शर्ली हैं, शंकर महादेवन हैं, and I think the entire team is working towards a newer technology. Or I wish all of them loads and loads of success for Gungunal. What is the best you have to give a Gungunalo? Sorry, what is Chris? Best wishes. I've already given mine. I've already spoken that. I've already spoken that. Yeah. Okay. Okay. Fine. So my best wishes to Gungunalo and the entire team for a very, very successful innings.
Well, it's a moment of great honor, a great privilege that this dream has been coming true. We have lived this dream for more than 5 years now, and we are more than honored that to announce this app in public from tonight. And it's a great feeling to have some great original music with absolute creative freedom, with absolute creative liberty to make something of what we love doing. जो हमको पसंद है वो हमको करने का मौका मिला, तो ये हमारे लिए बहुत सौभाग्य की बात है. So यहाँ पे hundreds musicians and composers. Which was your favorite you have to work with? वेल अभी इसके मेरे पहले जो आए थे जो शख्स ना राजू सिंह, ये मेरे सबसे फेवरेट कंपोज़र हैं. और काफ़ी मतलब हमने तो इनफैक्ट मैंने और अमित त्रिवेदी ने एक गाना साथ में क्रिएट किया है. मैंने कंपोज किया और अमित ने गाया है. और श्रेया घोषाल ने एक गाना मेरा गाया है जो जावेद साहब ने लिखा है. तो ऐसे बहुत सारे हमारे साथ में कोलैबोरेशन होंगे और यही सबसे बड़ी खासियत है इस ऐप की. आपकी क्या best wishes रहेगी? मैं यही चाहता हूँ कि ये लोगों तक जितना बने उतना पहुँचे और एक रियल आर्ट को प्रमोट करने वाला एक प्लेटफॉर्म है. एक सच्ची कला को एक जोर देने वाला और एक रियल जिसे कहते हैं क्रिएटिव जूसेस फ्लो होंगे म्यूजिशियंस के और आर्टिस्ट के और पोएट्स के भी इस ऐप के थ्रू, क्योंकि उनको डायरेक्ट कनेक्ट मिलेगा लिसनर्स के साथ कि हमको हमारी बात डायरेक्टली विदाउट एनी फिल्ट्रेशन, विदाउट एनी थर्ड पार्टी इंटरफेरेंस हमको इस टाइप का एक क्रिएटिव फ्रीडम मिलती है हम लोगों को लोगों तक पहुंचाने के लिए. तो ये आई होप कि लोगों तक ज़्यादा से ज़्यादा ये पहुंचे. Thank you so much. Can you give me your name and spelling? Please come for the mic. Okay, okay. How do you feel about the app? I'm really excited as a musician, as an artist. We have yet another platform to showcase our music, and I believe this is for the fans. And I'm really intrigued and curious to know more about it. कि भाई यहाँ पे क्या होने वाला है, fans और artists के बीच में क्या engagement और क्या interactions होने वाले हैं. Every artist apparently will gain a lot of fans to this, but I want to know so much more about it because the people involved in this are truly legends. I mean, we have Javed Akhtar ji, we have Shankar Mahadevan, we have Shirley, who's been the visionary for this whole thing. A very dear friend of mine, Somini, who was the brain behind Artists Aloud. So, such amazing people are associated with this. So, I can't wait for Gungunalo. Our next one, who's the favorite you have to work with composer, your singer, your favorite like 100 singers in there, who's your favorite you have to work with? Who I have to work with. Oh my gosh. So I would really love to work with Shankar ji himself because he is behind this whole thing and he's an amazing composer and singer. I'd love to work with A.R. Rahman Saab. Of course, his music is absolutely global and beautiful. And out of all the singers, I think there's such amazing new singers coming up. I'd love to explore the newer raw talent, and because all the others have already made a name for themselves. So I'd love to work with somebody new. Yes, upcoming, new and fresh. Yes. Hi, this is Shibani Kashyap and my bestest wishes to Gungunalo, Gungunate Rehna, and I'm sure this app is going to rock it, not just in the music world but in the entire world with the musical waves and the musical frequencies that are going to be created. Big congratulations. Thank you so much.
I feel very good about it, and I think it's a great initiative. And music publishing and streaming has been a difficult profession, so I think it's a great initiative. All of my favorites. If I pick one, then it's doing disservice to the others. So I think they're all great. I wish it immense success. I wish all the artists immense success, and it's a very good platform, and it almost sounds like fair trade for musicians and composers and publishers. So I think it's a noble initiative, and I wish them all the best. Thank you. Yeah. I'm very, very excited. I think it should have happened a little sooner. An artist's platform by the artists for the artists is something that we've all been looking forward to. I'm so happy and proud to be a part of Gungunalo, and I'm really excited for what we are going to bring the audience. Uh, look out for it. It's really going to be exciting. I think the format itself is so exciting that though I have worked with all these composers, music directors, but still this collaboration is going to be more special and very different because we are not bound by a script or a production banner. We can bring our own expression onto the table, and who knows, I may even be able to collaborate with another singer. We can sit and probably create our own song or something. And so that's something which is making me very, very excited and really looking forward to doing something like that, which is hatke from what I've done so far. I wish Gungunalo all the very best, and I know that the audience is going to love this because this is going to be really, really different. And bahut shubhkamnaएं and all the very best. I'm very excited. When I was अभी अंदर आ रहा था तो मैंने कहा आप गुनगुने इवेंट के आए हैं, तो मुझे यहाँ लग रहा है गुनगुना नहीं, ये तो बहुत हॉट इवेंट है. So first of all, see, one has been part of this journey for a long time, and वो कहते हैं कि शुरुआत तो बहुत लोग करते हैं, but things don't reach their destination. It requires constant efforts. So I'm very happy that this next step has been taken with the same vigor, and the fact that the entire fire which was there in everyone, the azadi, the sense of wings we all of us felt together that we have, that vigor is not lost.
that energy is not lost, and we are in the second phase and next phase of this journey. And we are all excited, and we all look forward to this, becoming historical. So what if you have to give a best wishes for the Gungunalo? To everyone in Gungunalo, starting from Shankar, Shirley, Javed Saab, and Sridhar, and everyone who's led it. I'm the initial one who got involved with this, became part of this. I think best wishes to everyone, and this is the era of collaboration. See, we are entering an era of collaboration between humans and machine, and collaboration between humans and humans. आज कहीं एक कोने में कट के रहने का वक्त नहीं है, ये जुड़ के काम करने का वक्त है, collaboration का वक्त है. So I think this is a great example of what collaboration can do, and my best wish is that all of us, thrive and do great work together. मुझे बहुत ज़्यादा खुशी है कि गुनगुनालो ऐप आज लॉन्च होने जा रहा है. म्यूज़िक का सिनारियो बदलने जा रहा है, मैं ये कह सकता हूँ. चाहे वो बॉलीवुड हो, चाहे वो प्राइवेट म्यूज़िक हो, एक नया दौर इस ऐप से लॉन्च हो रहा है. एंड आई विश द होल टीम ऑल द वेरी बेस्ट. थैंक यू सो मच. मैं यही कहूँगा कि भाई ये वर्ल्ड का बेस्ट ऐप बने और वन ऑफ द टॉप ऐप्स इन द वर्ल्ड होगा ये, बिकॉज सारे आर्टिस्ट, हमारे बॉलीवुड के सारे आर्टिस्ट इसमें जुड़े हैं. और मुझे यकीन है कि जिस तरह के गाने इस प्लेटफॉर्म से आपको सुनने मिलेंगे, हमारी ऑडियंस को सुनने मिलेंगे, वो शायद कहीं नहीं मिलेंगे. थैंक यू गाइस. Kesa? I'm very, very happy because it's an app which has every composer, you name it and they are there. Every lyric writer, you name it, they are there. And it's, you, according to what I've heard, is that you own most of the rights of your creation. And that's a great step forward. Sorry, I just can't. Oh, I wish this Gungunalo app loads of success. We have Javed Saab at the helm of affairs. We have the best of best composers, lyric writers, singers, all coming together who will be creating great melodies for the music lovers. You've heard the songs again and again and you love them, and they'll be coming out with outstanding music which you will love. And the best part is the creators get to keep the rights which rightfully belong to them. So all the best to Gungunalo app. God bless.
can't hear. Uh, it's a Gungunalo is a great initiative for the artists, by the artists. I think it will be an important platform to get the artists and fans together, and also give new artists an opportunity to showcase their talent. I wish everyone all the best with this wonderful initiative. Thank you. क्या क्या पूछना है आपको बहुत अच्छा लग रहा है अभी अभी I just entered and I'm going to know when I go inside exactly what is supposed to happen. So I'm as curious as you. 100, हाँ, 101. Yeah, I'm very very excited for गुनगुनालो. हम तो हमारी सारी जिंदगी हम गुनगुनाते ही हैं आप सबके साथ. So I hope that I will have a very interesting evening. It's nice to be here. Thank you. Best wishes तो हमारे आपके साथ हमेशा हैं. गुनगुनालो के साथ हैं. Shirley Singh ने जो हमें invite किया है. I wish her all the very best and I'm looking forward to be a part of this beautiful evening. Thank you. Guys, हो गया? Ma'am, ma'am, Anush. बहुत खुशी है बहुत अच्छा लगा एंड ऑल माय गुड विशेस आर देयर विद एवरीवन जो भी पार्ट है गुनगुनालो बहुत अच्छा लगा मुझे यहाँ आके एंड आई एम वेरी थैंकफुल टू शर्ली राजू जिन्होंने मुझे यहाँ बुलाया और अनुषा जी आई एम वेरी हैप्पी टू बी हियर वेरी नाइस
extremely excited. This is such a big day for us musicians. Everybody who wants their voices to be heard just the way they actually are. This freedom, I feel like singers के लिए आज actually Independence Day है of sorts. The launch of Gungunalo is happening today. It is such a big, such a momentous day. And इतने सारे लोगों की जो मेहनत है वो आज finally रंग लाई है. And we're just so happy to see this time in our career span. So all the best wishes to the entire team of Gungunalo. Huh? Oh, I'm very excited. There's an ocean of opportunity here, and I'm very excited to do collaborations that I could have never imagined. So that's what I'm looking forward to. Thank you. ये कॉन्वर्सेशन बहुत सालों से चल रहा है और लास्ट एक साल में वी बिन क्रिएटिंग म्यूजिक स्पेशली आई थिंक कीपिंग गुनगुनालो इन माइंड. आई थिंक ये आर्टिस्ट के लिए बहुत बड़ा अचीवमेंट है एंड एज सिंगर्स एंड म्यूजिशियंस एंड आर्टिस्ट एक आर्टिस्ट ओन लेबल होना ये इन इटसेल्फ इट्स सच अ बिग अचीवमेंट एंड ऑल प्रॉप्स टू द लेजेंड्स जो ये कर रहे हैं, शंकर जी, जावेद साहब. We're so blessed to be in an era where we can experience something as incredible as this. I think artists के लिए सबसे बड़ी बात ये होती है कि वो collaborate कर सके and I think इससे बड़ा collaborative platform आज तक नहीं मिला है and I think that is the most exciting thing for me कि मैं इस platform पे I can reach out to anyone and just make a song. Just for the love of music and put it out there, and that's a different high. I feel like ये satisfaction कहीं और नहीं मिल सकता. हो गया. Thank you. What camera में लगी है? Well, मेरे हिसाब से एक दौर था जब सिंगर्स को कंपोजर से मिलने का मौका नहीं मिलता था, आर्टिस्ट को कोलैबोरेट करने का मौका नहीं मिलता था. बट दिस गुनगुनालो ऐप इज गोना मेक दैट a one-stop shop where everyone comes under one umbrella. सब एक साथ मिलकर गाना बना सकते हैं. अभी हमें प्लेटफॉर्म ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, हम ही एक प्लेटफॉर्म बन चुके हैं. सो आई थिंक कंग्रेचुलेशंस टू एवरीवन इन्वॉल्व, शंकर जी, जावेद साहब, श्रीधर जी, शर्ली सिंह, and everyone who are invested in this company and working towards making this amazing. Cheers. Thank you.
ऐतिहासिक दिन है, ऐतिहासिक दिन है। ये बहुत समय से इस प्लेटफॉर्म को बनाने के लिए काम चल रहा है, मीटिंग्स हो रही थी, बहुत लोगों ने समय दिया है और ये पहली बार एक इंडिपेंडेंट प्लेटफॉर्म खुल रहा है म्यूज़िक वालों का, म्यूज़िक के लोगों का। सो मुझे बहुत खुशी है कि फाइनली द ड्रीम इज़ कमिंग ट्रू। मैंने बोल दिया, मैंने बोल दिया, मैंने बोल दिया। मुझे अब यहाँ गुनगुनालो पे आकर ऐसा लग रहा है कि मेरा पूरा पास्ट वापस आ गया है। इतने सालों में ये इंडस्ट्री में, म्यूज़िक इंडस्ट्री में, फिल्म इंडस्ट्री में काम करते करते आई हैव मेट सो मेनी पीपल। अब सब कोई और कर रहा है, कुछ और कर रहा है, हम अपना कर रहे हैं। अब सडनली ऑन वन नाइट टू मीट एवरीबॉडी इज, मेरा पूरा जो पास्ट है फिर से आ गया एंड इट्स अमेजिंग। एंड गुनगुनाओ जो चीज़ है, गुनगुनालो, आई थिंक इट्स अ फैंटास्टिक कॉन्सेप्ट, क्योंकि रियल आर्ट को वो अपने आप बुला रहा है और everybody is going to collaborate and it's going to turn out some really great stuff. So I'm really looking forward and all the very best. गुनगुनाओ में आई एम रियली एक्साइटेड क्योंकि इतने कंपोजर्स हैं, 100 कंपोजर्स, 100 सिंगर्स, वो सब साथ में आके आई थिंक देयर इज गोइंग टू बी सम अमेजिंग म्यूजिक एंड आई एम गोइंग टू बी पार्ट ऑफ इट, एवरीबॉडी इज गोइंग टू बी पार्ट ऑफ इट एंड आई विश गुनगुनालो ऑल द वेरी बेस्ट. I'm super excited to know that गुनगुनालो का ऐप आज लॉन्च हो रहा है. It's a special app because it is for the artist and by the artist. And मैं बहुत खुश हूँ कि ये सब दिग्गजों का नाम है यहाँ पर and I'm so excited कि अब इनसे भी गाना सुनने का एक मौका मिलेगा और उनके साथ कोलैबोरेट करने का मौका मिलेगा. So I'm super happy. Thank you. I mean, 100 singers and 100 collaborations, 100 opportunities are out there. So I'm so happy that something like this has been launched in our Indian music industry. I think it's going to go much ahead, and I wish Gungunalo and every member of Gungunalo all the very best. Thank you. Okay, I am really excited for this new launch because I feel there are a lot of artists from our fraternity who are involved, and it can create both an audience and an artist, great connectivity, and I'm looking forward to a lot of especially independent creative work, and looking forward to it. So very excited.
कमाल की फीलिंग है, कमाल की यहाँ फीलिंग है। इतने हमारे कलाकार लोग यहाँ मौजूद हैं, हर तरह के जॉनर को गाने वाले सब यहाँ मौजूद हैं। बहुत अच्छा लग रहा है और यही होना चाहिए था, बहुत पहले हो जाना चाहिए था, क्योंकि ऐसा ऐसा क्रिएशन नया नया होता है, वो सब सामने आना चाहिए। थैंक यू वेरी मच फॉर दिस। यस, मेरी ओर से बहुत बहुत बधाई है, बहुत बहुत बेस्ट विशेस हैं। ये बहुत सक्सेसफुल हो और घर घर गूंजे, गूंजता रहे। थैंक यू। वेल आजकल इतने म्यूजिक ऐप हैं, तो एक अपना दर्जा बनाने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है। यू हैव टू प्रूव योरसेल्फ, बट हम आर्टिस्ट के लिए एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है एंड आई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू इट, रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू इट। आई थिंक एक अच्छी बात है कि आर्टिस्ट के लिए एक प्लेटफॉर्म होता है, बिकॉज समटाइम्स टू गेट द राइट आर्टिस्ट विद द राइट म्यूजिशियन, लेकिन ये बहुत ही एक अच्छी आइडिया है, कॉन्सेप्ट है, एंड आई थिंक इट विल प्रोबेबली रियली हैव अ रियली लॉन्ग लाइफ, आई होप। संजय सर, बाइट, संजय जी बाइट। I think this is a very historic occasion.
Gungunalo is being launched, a platform of the artist, for the artist, by the artist. I think nothing can be bigger than this. So all the best to our music industry that Gungunalo has finally happened. तो पब्लिक को ये है कि गुनगुना लो और गुनगुना लो के साथ रहो. Well, it's a very exciting thing because all artists getting together on one platform, giving away music that they create. That's their passion. So therefore, it's very important that now the user or the listener is now going to get a bouquet of music. So that's a very important. Sorry. I would like to congratulate the entire team of Gungunalo and the entire industry which has got together for Gungunalo. So गुनगुनालो और आगे हम चलें और हमारा म्यूजिक इसी तरह बढ़ता चलता रहे. गुनगुनालो, बेस्ट ऑफ लक. Start. Gungunalo is a unique concept completely for India and I think for the world. It is a very rare situation that you find artists coming together and owning a platform. So you can expect the content to come out to be absolutely differentiated and a wonderful offering for the consumer. So we wish Gungunalo all the best. It's going to be very exciting and I think it will be a world leader in what the music business is going to shape into. All my best wishes for the app. Raju is a brother. I've known him since I was a kid. Bobby, Shirley, Javed Saab, such great legends, part of. And when all music, the entire fraternity owns their songs and does an app for their songs, this is an app I'm surely downloading, and I wish this app all the success and may it be the biggest app in the world. Thank you so much. Today is a very, very important day for the world of music, for the world of poetry, for the world of art forms in India because Gungunalo is finally being launched today. This is a platform which is by the artist and it's for the artist and it is for people who would like to see the internal creativity that is always existing within the artist, and he or she always feels that I need to do something different. I need to. ये मेरे दिल के अंदर की बात है. So the artists have invested money into this platform because they own the platform, and because they own the platform, they also own the content. And if you see the who's who of the music industry, of the poetry industry, they are all part of Gungunalo. They'll create songs. They'll create musical pieces, masterpieces, and put it out in this platform. Publicity is a no-brainer because if you see the number of eyeballs, if you add all the eyeballs of all these artists, it's more than about 400 million people. So automatically, it's going to become one of the biggest non-film music
platform where we'll be having multiple musical content. It's not only songs, it's also musical pieces, collaborations. You'll see collaborations which you don't normally see anywhere else, and also complete creative freedom to the artists. And not only that, it's also a great business model for the artists because since they own, they have invested in the platform, they own stakes in the company. So you can imagine with artists like this, what will be the valuation of the company, and eventually it will become a fantastic business model for the artists, which normally artists are not that good businessmen. So I thank my co-founders, Javed Akhtar Saab, Sridhar Ranganathan, our CEO, Shirley Singh, and all these artists who have put in their faith and their money, their energy, and their creativity into Gungunalo. So I think we're looking forward to a big, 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 massive project called Gungunalo. Thank you. मेरे मन ये बता दे तू किस ओर चला है तू, क्या पाया नहीं तूने, क्या ढूंढ रहा है तू, जो है अनकही, जो है अनसुनी, वो बात क्या है बता। चलो गुन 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 गुनगुना लो। थैंक यू। क्या कहता 53 का हो गया, अभी भी पिंपल्स आ रहे हैं चेहरे पे, क्या करें, जवानी छूटी नहीं रही है। वेरी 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 एक्साइटेड एंड ऑफ कोर्स यू नो पिछले 4-5 सालों से काफ़ी इस पर मेहनत और काम चल रही थी, बट आई थिंक इट्स रीच्ड अ पॉइंट वेयर आज वी आर वेरी प्राउड कि ये वक्त लगा, क्योंकि सही काम पर ये वक्त लगा। एक बहुत ही कमाल का ये ऐप जो आज हम लॉन्च करेंगे, आप देखिएगा कि मतलब ऑफ कोर्स हमारे गुनगुनालों से काफ़ी सारी लेजेंड्स जुड़े हुए हैं, लेकिन साथ साथ इट इज़ अ वेरी यंग ऐप, अ वेरी वेरी जिसे कहते हैं वेरी अप्रोचेबल ऐप, जहाँ बहुत सारे नए ओरिजिनल गाने हैं, बहुत कमाल कमाल का कंटेंट है। तो बस ये वेरी एक्साइटेड लॉन्च इट टुनाइट। बेस्ट विशेस फॉर अस टू गुनगुनालो। कुछ गुनगुना लूं? ला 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 लेकिन ये तो फिल्मी गाने हैं, लेकिन गुनगुनालो में हम ओरिजिनल गाने करेंगे। और मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। मेरे पिताजी के कुछ निंदा गज़लें हैं जो गुनगुनालो में आप सुन पाएंगे। सो आई होप दैट दैट्स आल्सो गोइंग टू बी अप्रिशिएटेड। इस तरह से ये सारे आर्टिस्ट जो उनके पर्सनल कुछ चीज़ें हैं जो कमर्शियली शायद इतने वायबल नहीं है, लेकिन जहाँ प्रॉपर म्यूज़िक के लवर्स, म्यूज़िक के फैंस आएंगे, वो जो चीज़ें अप्रिशिएट करेंगे, ऐसी चीज़ें हैं गुनगुनालो में। तो आप ज़रूर देखिएगा। कुछ क्वेश्चन पूछ रहे हो, खुद से बाइट देना है।
Questions पूछ. Dad, come no. Do one bite together. I think. Yeah. तो मैंने ये जर्नी बहुत क्लोजली देखी है विद डैड. ऑफ कोर्स हम लोग ने इतने सालों से इसका प्लानिंग आइडिएशन जो वापस करेंगे. नहीं, ये कुछ है ही नहीं, प्लास्टिक है. हाँ. कब से प्लास्टिक है? रेडी? हाँ रहने दो. ये लो. आप सही है सर. हाँ. हाय. नहीं, इतने सालों से हम ये जर्नी देख रहे हैं एंड टुडे व्हेन इट्स फाइनली कमिंग टू लाइफ इट्स सच अ प्राउड मोमेंट विद डैड, जावेद जी, श्रीधर अंकल जो फाउंडर्स है इस ऐप का एंड ऑल द इनक्रेडिबल आर्टिस्ट्स ऑफ इंडिया जिन्होंने इस ऐप और इस प्लेटफॉर्म में इन्वेस्ट किया है एंड दे आर द ओनर्स ऑफ दिस प्लेटफॉर्म. फाइनली देयर इज समथिंग लाइक दिस which is the first of its kind, not in India but in the world. I don't think दुनिया में ऐसा हुआ है कि टॉप 30-40 आर्टिस्ट ने इन्वेस्ट करके खुद का प्लेटफॉर्म क्रिएट किया है जहाँ पे ओरिजिनल कंटेंट, मनपसंद कंटेंट डाल सकते हैं. एंड फॉर यंगर आर्टिस्ट लाइक शिवम एंड आई थिंक इट्स एन एब्सोल्यूट ब्लेसिंग टू हैव एंड वी आर सो एक्साइटेड आपके साथ सारे गाने शेयर करने के लिए एंड टू कीप शेयरिंग कंटेंट एंड म्यूजिक. देखिए, हमने तो प्लेटफॉर्म तो बना दिया, लेकिन ये जो है नेक्स्ट जनरेशन, इतने आर्टिस्ट है, इतने कलाकार हैं, इतना टैलेंट है, they will take this forward. You want to say something? The most unexpected collabs, the most amazing music is going to come out soon. So wait. Looking forward to Gungunalo, the biggest non-film platform. Yeah, Ajay. नहीं, बहुत ही अच्छा लग रहा है. ये दिन के लिए हम बहुत सालों से रुके थे और ऐसे प्लेटफॉर्म पे जहाँ पे आर्टिस्ट जो चाहते हैं, जो उनके दिल में है, वो अनरिस्ट्रिक्टेड, अनफिल्टर्ड डाल सकते हैं. ये एक बहुत पाथ ब्रेकिंग मूवमेंट है, बहुत पाथ ब्रेकिंग प्लेटफॉर्म है एंड ऐसे प्लेटफॉर्म का हिस्सा बनना ये बहुत बड़ी बात है मेरे लिए. इट्स अ वेरी बिग ऑनर टू बी अ पार्ट ऑफ दिस प्लेटफॉर्म विद सच लेजेंड्स एंड ये मेरे ख्याल से पहली बार ऐसा कुछ हो रहा है विश्व में. तो आई थिंक इट्स गोइंग टू बी द स्टार्ट ऑफ अ वेरी न्यू एरा. Oh. Good evening, everybody. इधर voice थोड़ा monitor में देना है. Artists, you saw the list of artists who are there. Where they can, it was a catch-22 situation for popular artists like, Sonu Bhai, myself, Shan, Arijit. Doing a non-film song was always not a priority because we cannot bank on the music company whether they're going to promote it or not. We don't know. Because they'll definitely promote a blockbuster, big film, big budget, karodo lagaya gaya hai gaane mein. They'll promote that song. So we're not very sure whether what's going to happen. So even the inspiration was like kind of lukewarm. So why not we create a platform which is owned by the artist? So we own this platform. The artists are the owners of the platform. The artists are the owners of the content that they're going to put in the platform. The revenue streams are going to be extremely transparent. I think when we worked it out, every song will have about 9 revenue streams each artist can capitalize on. Besides that, there's nobody telling you that इसमें थोड़ा यार वो beat थोड़ा ना powerful नहीं लग रहा है, थोड़ा और beat बढ़ा दो यार. Yeah, ये hook powerful नहीं है. I want to change this hook. No questions asked. Artist is free to do whatever he wants because it is his internal desire. So where can you find a platform like this? I don't think there's a platform like this where the artists are owners of the platform.
owners of the content because they own the platform in turn. They own shares in the company. So for a change, we artists, we are not very good businessmen. We don't understand. We will understand what the power of our own music is now. We'll come to know. When we create music and we put it out there, we will understand what the power of our music is, because you can imagine with the names that you saw out there. We've got about 50 artist investors. We call them artist investors because they're not only artists, they also invested in the platform. So you can imagine what the valuation of the company is going to become eventually when we have, within 3 months, I think we've already created about 100 original pieces of content by these great artists. Thank you very much. So, sitting in front of me, there are some very great people, and for me, it's easier just to sing. I think to talk further, I'd like to call the one and only person whom I look upon as a guiding light, as a friend, philosopher, somebody who has always stood by us, right from the time I entered into this industry with my first song, the one and only Javed Akhtar Saab. Can we have Javed ji on stage with? Come on, you can do better than that. Come on. I would also like to call, music down. I would like to also call somebody. See, ये हमारा vision था. ऐसे हम बोलते हैं ना, creative people ख्याली पुलाव पकाते हैं कि मुझे ऐसा चाहिए, मुझे ऐसा करना चाहिए. I want this, I want. But there are some people who take your dreams and actually put it down on paper and make it happen. This kind of a thing requires a lot of technology, a lot of knowledge, a lot of experience. So I'd like to welcome the third co-founder of Gungunalu, that is Sridhar Ranganathan, who is, I'd say, for lack of a better word, he's a tech genius. So let's hear it for Sridhar Ranganathan. Now I finished speaking. I'll hand over the mic to the one and only Javed. You have one, okay. Thank you very much. Actually, I'll be repeating what Shankar Saab has already said, so there is not much to say. But you see, life generally offers you either or, different packages. It rarely happens when you have your both the hands full of what you want. In India, even today, while the non-film music is growing by the day, but still the dominant music, popular music in India is still films. And one should not have ingratitude. One has to accept that today, if most of us are known people and people know about our work, it's thanks to the films. But at the same time, film has its own grammar, its own compulsions, its own requirements. We are given a situation, we are given certain requirements that the song should be like this or like that or so. वो उनकी script का, उनके narrative का एक हिस्सा होता है, तो obviously they have all the right to tell you that and they are paying you well. तो वो हम उसमें काम करते हैं आमतौर से. लेकिन जो भी रियल आर्टिस्ट हैं, वो कंपोजर्स हों, सिंगर हों, राइटर्स हों, जाहिर है कि since they are really creative people, they have so many ideas, so many thoughts, they may or may not match the requirement of today's film. So क्या है कि then the alternative was to do some non-film music, and non-film music has also existed forever. But you see, with films or with big music companies, there are big budgets, they can publicize, they can put them on different channels, on TV and so on, then videos, everything. And this non-film music was poor often, who sometimes would raise its head, and some song once in a while would become very popular, and लोग बड़ी हैरत थे और बल्कि appreciation, देखो ये फिल्म का नहीं है फिर भी कितना चला, तो ये होता था. I think this either or is going to be eradicated by Gungunalu, because here any member, any shareholder who is the creative shareholder has total creative freedom. Nobody is going to tell him or her what you have to do. They have to put 4 songs every year, original numbers. And why should I say songs? Somebody may put only music or whatever, or poetry, reciting poetry. But 4 items should be
contributed every year. This is the job of the member artist, except for the fact that one hold is barred, that it should not be vulgar, it should not be obscene. After that, it is your decision, your choice, what you want to do. This will be there. And obviously, I mean, who's who of Indian popular music is there. So it is not possible that people will not come there. The song will not reach millions, it is not possible. So the second problem, that when you did whatever you want to do, you did not have a platform. This Gungunalo is solving both the problems together. You will have freedom and you will have exposure. What more you can want? And not only that, all the shareholders, the major income of the song will go to the person who has put the song. Major. And rest, some will be the profit of the company for running or for... Again belongs to the shareholders. And a small part will be distributed in the shareholders. So if any song is a runaway hit, everybody will get something from it. Every member. So I think it's a wonderful idea. It took a little time because we had to make the complete new grammar of music industry. But I'm quite convinced that it will do very well. A friend of hers who is in Boston, he is a big businessman. He's one of the richest men of Boston. He came and he was very interested. He wants to invest in our company. And he said that if I understand commerce, I can tell you that within 7 to 8 years, this company should be worth at least $1 billion. I said B, not M. Billion. Thank you. Sir. Thank you, Javed. Now, we talk, he works. And behind me, there are other people who work too. First thing, I would just like to thank all the artist investors, all of you who are there, you know. Can you please just stand up and just, the artist investors, just stand up for a minute. So they bring the fuel that our staff can build the fire around it. Thank you so much. We just need more songs. Thanks a lot. It's been a wonderful journey so far. Now, next. Audio department, can we have this mic in this monitor, please? We are able to hear. Now, next is I would like to thank the investors who are not artists, who have believed in us and invested money to get us the next round of fuel to get the company going to come this far. I'd like to, so you are here, Akshay Arora, Ram, Nitin, Vivek, just stand up, no? Vivek. See, we have to really appreciate these people because they believed in Gungunalo even before it started. And a few of them are not come here today. We have our accountant, Vivek Anand, from all the way from Chennai. So thank you, gentlemen. Thanks a lot. Thank you, thank you, thank you. Really means a lot. And can I get the entire Bangalore and Mumbai team come here who has just done a fantastic job in getting the app, and there's more work to be done in the near future. Can I get them to come here in the front? Come on, guys, fast, fast, fast. Come on, quickly. And Shirley, I'd like to... Okay, let's have a loud round of applause for Shirley, our CEO. Come on. This is the technical team of Gungunalo. Let's hear it for them. Come on. Give them a big round of applause, Joshua, Somini. These are all the young engineers who, along with Sridhar, Shirley, they have taken our dream forward and made it a reality. Thank you guys. Thank you. Thank you.
गुड इवनिंग, नमस्ते टू ऑल ऑफ यू ओवर हियर। सब तो आपको बातें बता ही चुके हैं, शंकर भाई, जावेद साहब, श्रीधर जी सब बता चुके हैं। वी कैन ओनली टॉक अबाउट द मैजिक दैट अवेट्स अस। अब शायद किसी को समझ नहीं आ रहा होगा कि ये कितना बड़ा दिन है, बिकॉज यहाँ ये जो हो रहा है ये पूरे वर्ल्ड में कहीं नहीं हुआ। दिस हैज नेवर हैपेंड इन द एंटायर वर्ल्ड, and this shows that this generation of people working, मतलब generation मतलब हमारे से बड़े भी और जो छोटे भी हैं, we have so much love and respect for each other that we can stand with each other, stand for each other, and respect each other's talent, respect each other's contribution, and look at the मतलब आने वाले समय में जो मैजिक होगा वो क्या होगा? It's like creative cross breeding. It's like कहाँ से जो in films, even in independent music, as you rightly said, Javed साहब, independent music में भी limitations हैं, उसमें भी set patterns हैं। ये चल रहा है, थोड़ा पंजाबी चल रहा है, या दुख के गाने चल रहे हैं से, तो एक है। ऐसा नहीं है कि वो एकदम फ्री था, इंडिपेंडेंट नहीं है इतना वो। यहाँ इंडिपेंडेंस फर्स्ट टाइम आर्टिस्ट विल एक्सपीरियंस, फॉर द फर्स्ट टाइम दे विल एक्सपीरियंस इंडिपेंडेंस इन म्यूजिक। बिल्कुल, हम किसी और जैसे अलग स्ट्रीमिंग साइट्स होते हैं उसके साथ कंपटीशन नहीं है, हमारी अपनी ऐप है, और उस ऐप के ज़रिए जिनको भी म्यूज़िक, सच्चे म्यूज़िक में इंटरेस्ट है, जो चाहते हैं कि क्या अलग, क्या ख़ास, इतने सारे आर्टिस्ट आए हैं तो एवे कुछ तो नहीं डालेंगे इस पे। हम सब अपने अपने दूसरे भी नॉन म्यूज़िक तो कर ही रहे हैं, नॉन फिल्म म्यूज़िक तो कर ही रहे हैं, नॉन म्यूज़िक भी कर रहे हैं और नॉन फिल्म म्यूज़िक भी कर रहे हैं। लेकिन यहाँ वी विल सेव द क्रीम ऑफ आवर वर्क, वी विल सेव द बेस्ट दैट वी कैन, क्योंकि एक इस तरह की एक गैलरी है, गैलेक्सी है ऑफ लुमिनस आर्टिस्ट एंड वॉइसेस कि वहाँ यू ओनली वांट टू पुट योर बेस्ट। तो ऑटोमेटिकली लिसनर के लिए एक गारंटीड है कि यहाँ जो कुछ भी वो सुनेंगे वो एक स्पेशल लेवल, एक स्पेशल स्तर का म्यूज़िक होगा। और साथ साथ श्रीधर जी की जो टेक्निकल टीम है, इस ऐप को बहुत ही आज जो यूज़र फ्रेंडली कहते हैं वो सारी चीज़ें, इसमें ऐसी चीज़ें हैं जो दूसरे जो रेगुलर आपके सोशल साइट्स हैं उनमें भी ऐसी चीज़ें, ऐसी फैसिलिटीज़, ऐसे सहूलियतें नहीं हैं जो इस ऐप में हमें मिलने वाला है। जैसे कि आप अगर कोई गाना रिलीज़ करते हैं, लेकिन वो तो हम लास्ट में बताएंगे क्योंकि वो कोई और एक्सप्लेन करने वाला है और एक आफ्टर दैट ओके सॉरी शर्ली जी ने जो कहा था सीईओ की जो, सर बैक टू यू। मैं आदर सम्मान के साथ आमंत्रित करूंगा हमारे फ्रेटर्निटी के बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत प्यारे सदस्य, महत्वपूर्ण सदस्य प्रसून जोशी जी, कृपया यहाँ पर आए। जैसा कि कहा जा चुका है, मैं इसमें आई कांट ऐड टू मच टू व्हाट हैज़ बीन सेड अबाउट। हम लोग पहले भी मिले थे और चर्चा की थी कि क्यों महत्वपूर्ण है, लोगों के लिए क्यों अच्छा है, ये तो आपने सुना। मैं सिर्फ ये ऐड कर सकता हूँ कि हमारे लिए, आर्टिस्ट के लिए, लिखने वालों के लिए, गाने वालों के लिए, कंपोजर्स के लिए क्या अच्छा है। मुझसे अभी कोई बाहर पूछ रहा था, मैंने कहा जब हमने लिखना शुरू किया था तो बिना बंदिशों के ही लिखते थे, और क्यों लिखते थे ये पता नहीं था, किसके लिए लिखते थे पता नहीं था। कहीं वो शख्स खो जाता है, उससे दोबारा मुलाकात गुनगुना लो कराने वाला है आपकी। और मुझे लगता है कि जब दिल से कोई बात निकलती है तो दूसरे दिल तक पहुंचती है। तो आई एम वेरी हैप्पी दैट श्रीधर जैसे लोग हैं एंड शंकर, जावेद साहब, शर्ली और आपके और भी टीम के मेंबर्स हैं who are making sure that the structure survives and there is enough revenue model and all those things are there. But I think primary reason for someone like me to be part of this is pure innocence of it, the pure effervescence of it. And I think that's will be the paramount thing for all of us, because सारे लोग successful लोग हैं, इन लोगों को क्या काम के लिए नहीं आए हैं, ये एहसास के लिए आए हैं, और वो एहसास के लिए ही रहेंगे। That's what I would. Anything else? बिल्कुल,
हाँ, मुझको एक खास काम दिया गया था। जी जी जी, मैं तब से उसी की तैयारी में था कि वो कहना है, तो अब कह ही देता हूँ। जी, कि दोस्तों हमारे ऐप में एक ऐसी खास कमाल की फीचर है जो अब तक, जैसे अगर आप यूट्यूब में भी अपना गाना रिलीज करते हैं तो यूट्यूब लाइव का एक फीचर निकला है जहाँ आप टाइप कर सकते हो कि मैं भी यहाँ चैट पे हूँ और मेरा गाना सुनिए, ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। लेकिन हमारे इस फीचर में ऐसी एक कमाल की फीचर है जहाँ आप लाइव एज इन विजुअली यू कैन बी देयर एंड इट विल बी वन वे, लेकिन आप उनके कमेंट्स ले सकते हैं। विजुअली जब आपका गाना रिलीज हो रहा है, आप उसके गाने की बैक स्टोरी, गाने की जो भी आपको उसके साथ जुड़ी बातें हैं, जो सवाल है लोगों के, वो आप कर सकते हैं। द फीचर इज कॉल्ड गेट क्रैश। सो एज एन आर्टिस्ट यू कैन गेट क्रैश ऑन टू योर ऑडियंस एट द टाइम ऑफ द रिलीज ऑफ द सॉन्ग। इसके बारे में थोड़ा सा और विस्तार में बताएंगे हम सबके बहुत ही प्यारे, द अमेजिंग, वेरी टैलेंटेड सलीम मर्चेंट, बट इज गोना बी ऑन स्क्रीन। और हम आ जाते हैं। On Gungunalo, every note you hear arrives in lossless quality, pure, uncompromised. This is sound in its highest fidelity, the way the artist created it. This is for music and musicians and all of us who love and appreciate music. Just want to tell you that May 5th was when we launched Gungunalo, and today we already have over 103 and counting original songs that are available on the app. 52 artists from 35 that we have started, and again counting. So everything is happening at such great speed, and everything's going to be so exciting and wonderful. Once again, thank you so much, and over to Shankar. Yeah, I'd like to request all the artists, investors to please come on stage. We'll do a photo op. We're not going to make this into a long, drawn, boring evening. So let's have a photo. All those who have powerful knees can sit down. All those who can sit down, please sit down. Josh, तू पीछे आ जाना इधर. Check. Boss, can we have this mic in the monitor, boss? HH1. Put the music down. Okay, let's hear it for the artists, investors of Gungunalo. अच्छा, ये रिहर्सल अच्छा हुआ, मैं बताता हूँ. It'll go, चलो गुन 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 गुनालो गुन. Okay, 1, 2, 3.
चलो गुन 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 गुनालो, गुनगुनालो, गुनगुनालो. Okay. One sec. One sec. I'd like to now call all those wonderful people who believed in Gungunalu and raised money for us, the second round of investors who are dear, dear friends, well-wishers. Let's have all of them on stage, please. Ram, Akshay. कौन सा वीडियो? अरे पीछे. अच्छा ये हो जाने दो. अच्छा आप बजाइए सर. 1, 2, 1, 2, 3. Same group. Everybody. चलो गुन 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 गुनगुनालो, गुनगुनालो, गुनगुनालो. Once more. चलो गुन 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 गुनगुनालो, गुनगुनालो, गुनगुनालो. Thank you. मिल गया ना? Superb. Can I call all the investors on stage quickly, please? People who have believed in us, thank you so much. Milind Gokarn, Ram Ramakrishnan, Akshay Arora, Anurag. Where is this guy, Nitin? We have somebody really special over here. Hari, आपका सीट हम एक special give it to a special person. Let's have Shabana ji on stage over here. Shabana ji. आप सब लोगों को बहुत बहुत मुबारक. लेकिन ये पूरे ग्रुप में मुझे सिर्फ 4 औरतें नजर आ रही हैं. वो सामने आए प्लीज. ये देखो मर्दों का ये जो है पूरा ये बिल्कुल नहीं चलेगा आप सब लोगों का, समझे? I want all the girls to be in the front, please. There are many artists, but many of them they have not come today. देखिए जावेद अख्तर साहब एक शायर हैं. उनका जो है अच्छा बैठ जाऊं. जावेद अख्तर साहब शायर हैं. उनका जो है किसी बिजनेस से दूर तक कोई वास्ता नहीं है. ये जब क्रिएट किया गया तो मुझे बहुत हैरत हुई कि अच्छा ये तो मैं जानती हूँ कि ये सब तमाम आर्टिस्ट के लिए एक बहुत ही वंडरफुल एक्स्ट्रॉर्डिनरी अपॉर्चुनिटी है, लेकिन इसमें जावेद साहब भी इन्वॉल्व हैं. तो इसका श्रेय मैं सिर्फ शंकर महादेव इनको दूंगी क्योंकि इन्होंने इनको कन्विंस किया. और मैं आप सब लोगों को मुबारकबाद देती हूँ और शर्ली को बहुत बहुत मुबारकबाद देती हूँ क्योंकि एक टांग पे खड़े होके इन्होंने काम किया. दिस इज अ वंडरफुल initiative. And Sridhar, where is Sridhar? Sridhar, yes, wonderful. This is an absolutely fabulous initiative, one of its kinds, when you have the best in the music industry creating a group where they all come together to become shareholders of work that is totally original, and we need all your support for this. We've loved them for many, many years. We have to love them even more. Congratulations and thank you, everyone. And today, I can see many artists over here who are not yet part of Gungunalu. As you know, very soon, maybe tomorrow, day after, you'll get a call from Shirley's office. And if you are interested, we'll see how to take this forward. So we'd like to invite many more artists to become part of the Gungunalu family. Yeah.
Okay, tomorrow is a very special day. It's Javed birthday, so why don't we all sing for him? Once more, kya? I hope you'll be decent enough, polite enough not to ask which birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Javed. Happy birthday to you. बार बार दिन आए बार बार दिल ये गाए साथियों हजारों साल ये मेरी है आरज़ू हैप्पी बर्थडे टू यू हैप्पी बर्थडे टू यू हैप्पी बर्थडे टू जावेद जी हैप्पी बर्थडे Even Mrs. Prasoon Joshi, Aparna Joshi, it's her birthday tomorrow. बार बार दिन ये आए बार बार दिल ये गाए साथियों हजारों साल ये मेरी है आरज़ू हैप्पी बर्थडे टू यू हैप्पी बर्थडे टू यू हैप्पी बर्थडे टू Aparna, happy birthday to you. Happy birthday to both of you. Happy birthday. Okay, that's it for the formal function, etc., etc. There's a lovely band. They'll be playing some music. The bar is open. Music will be on. I think dinner will be served soon. Enjoy yourselves. That's it. Thank you. Thank you once again. Thank you. अरे नहीं फैंटास्टिक है, बहुत अच्छा इनिशिएटिव है और एक आई थिंक एक फिर ये अलग फील्ड में भी जाएगा, लेकिन म्यूज़िक एक बहुत अहम टेरिटरी है और आई थिंक जो मिलना चाहिए इन लोगों को वो एक तरीके से एक शुरुआत है और जो होता है ना मिल बांट के खाओ वो प्रिंसिपल है एंड आई थिंक इट्स फैंटास्टिक. सो सिंगर्स के लिए एक बड़ा अपॉर्चुनिटी है. नहीं सिंगर्स, राइटर्स, म्यूजिशियंस, आई थिंक ऑल ऑफ देम. तो जो कॉन्सेप्ट है उसका कोर कॉन्सेप्ट है कि मिल बांट के खाओ. आई थिंक दैट्स इन शॉर्ट दैट्स द होल थिंग. अभी हाल ही में आपकी मूवी आई थी, बहुत प्यार मिला आपको और आपके साथ. नहीं पिक्चर का नाम ही दे दे प्यार देता, बहुत प्यार दिया ऑडियंस ने. ऊपर वाला करम, थैंक यू सो मच. थैंक यू.